L'Assemblée générale de la Government Service Employees Association s'est tenue samedi 8 avril au Palm Hotel à Quatre Bornes. À cette occasion, plusieurs délégués de différents mouvements syndicaux étaient présents, y compris des syndicalistes venant de l'Afrique du Sud, du Népal et de l'Inde. Historical 72nd Conference of GCA. Long live fraternal relation between NTF and GCA. Result in privatization of public services. We're saying no as a union, as we give you a message of support to the privatization, in particular of the basic services, that which the poor people relies on in order to live. We're saying those services must remain in the hands of the public servants and in the hands of the state. In fact, you must fight to intensify and strengthen the capacity of the state to deliver services to the people who are poor, who are vulnerable, who rely on their services. Majority of the common people, they continue to suffer, they continue to be deprived of even the minimum source of livelihood, minimum living conditions, et cetera. And particularly countries like mine, country like your India, your country, which are, we are trying, we have the dream that we have to come up and progress as a great nation. And this is a great impediment that we are finding, that there is a constant attempt to economically enslave people, and that's why we need to be very much concerned. It's very important as a trade union organization, and that I'm very proud. In your 72 years of history, in more than seven decades, continuously your union has been fighting for the betterment of the people, and I'm very proud of the achievements of the Government Service Employees Association of Mauritius. It has done a wonderful job, a yeoman contribution for the betterment of the civil service employees, the public employees in your country. It's a great achievement. We highly commend it, and we are very proud about it. Radhakrishna Sadien a été reconduit au poste de président de la GSEA. Et lors de son discours, il a mis l'accent sur l'importance d'avoir un service civil fort pour le bien-être du pays. Par ailleurs, Radhakrishna Sadien a critiqué le Public Service Commission qui se charge du recrutement dans la fonction publique, soulignant que celle-ci ne fait pas son travail correctement, ce qui réduit la qualité du service. Pas manqué l'occasion pour faire entendre sa voix de sa position contre la privatisation de la Central Water Authority. Eddy Boissézon, ministre de la Fonction publique, a aussi été présent à cette fonction en tant qu'invité d'honneur. Il a déploré, lors de son discours de circonstance, le manque d'intérêt des fonctionnaires aux cours dispensés par le Civil Service College. Pou enn servis sivil vinn efisian, fode ki nou ranpli bann pos. Fode ki nou asire ki bann nominasion fer, rekritman fer, promosion fer an tout transparans. Seki nou trouve tou resaman, li grav. Dir li dayer, li ti dan lapres. Mo ti mansionn sa dan enn fonksion. E mo espere ki nou bizin pran bann mezir. Nou fer enn deklarasion. Public Service Commission, li proteze par Lakonstitision. Kan dimoun rekrite dan gouvernman, kan li kone li rekrite par Public Service Commission, li kone li dwa enn obligasion pou le gouvernman, ninport ki gouvernman ki vini. Nou gagn enn nominasion, mo pran enn lexanp resan, nou gagn de trwa nominasion. Delegation of powers, kan PSC pa kapav fer so travay, si PSC pena lemwayin fer so travay, nou bizin donn li lemwayin fer so travay. Li pa kapav pran so responsabilite donn sa minister, minister fer rekritman, minister fer promosion, dimoun ki pena kalifikasion nome. Li pa normal sa. E sa inn arive sa. Me pou fer laformasion, tou dimoun bizin formasion. Ou pa kapav enn group tousel gagn formasion. Li koumans depi anba, li ziska lao. Me bizin ena bann minister, ena bann dimoun, ena bann training committee ki napa pe fonksione. Donk, fode met bann dimoun dan bann minister ki krwar dan formasion. Swiv bann dimoun ki gagn formasion. Ou pa kapav gagn formasion zis parski ou dir ou gagn formasion, ou gagn sertifika. Si enn dimoun gagn formasion, so latitid pa sanze, li ena enn problem par la. Ou gagn formasion pou kapav amelior leservis. Me ena kikenn ki bizin responsab. Nou fer enn demann ki dan sak minister, ena enn desk officer ki okip formasion, training. So responsabilite okip training. E nou dir osi ki bizin dan sak minister, ena enn dimoun ki fer kominikasion. E mo pare pou la. Li tande, hein, li le portparol de bann anplwaye. Mo konpran ki ena boukou datant de lapar de bann anplwaye. E mo kapav dir ou, seki mo pa la pou kas disik lor latet prezidan, me li konsistan dan so lapros. E tou seki li pe dir, nou pe sey met an plas. Petet nou pa kapav fer tou, lintansion e la, e nou pe kont boukou, boukou sir sa transformasion. Nou pa pe dir enn reform di servis sivil. Kone, parski inn gagn bann, nou pa kapav dir koumsa ki depi nou pran gagn lindepandans, nanye pa'nn bouze. Hein, par exanp, ena bann ti ka, par exanp, ki petet dimoun nou pa realize, nou kouma bann zanfan gate, nou gagn bann zafer, nou kouma bann zanfan gate, nou pa realize zordi ki lontan, nou ti pe pran 2 mwa, 3 mwa pou gagn enn paspor. Zordi, ou ale, ou mem, letan dir ou, letan ofisie la dir ou koumsa, si ou al laba lindi, dir ou, be pase mardi, ou gagn, si mardi la, ou dir, ou gagn tandans vini lasemenn prosenn. Dir ou non, dimin. E nou pa realize ki nou pe gagn bann zafer, ou al lopital, servis inn sanze. E tousala, wi, nou felisit zot parski se pa gouvernman limem li anvi, me kouma mo dir, se zot, zot lame, zot lafors, zot kouraz, bann anplwaye ki pe fer sa. E kouma mo pe dir mwa, nou poz enn kestion bien souvan, kan nou al travay, si nou pe al gagn enn saler, oubien li vokasionel, setadir nou pe al fer enn vokasion, kouma enn infirmie al travay, se par vokasion, enn profeser par vokasion, li fer sa avek so leker. E mo kapav dir zot koumsa ki mo pran not, e ke, par exanp, mo kapav dir ke latransformasion, nou koumans fer li. Nou deza gagn enn premie rankont avek le Minister Mentor, parski ena enn ministerial committee ki pe sieze pou get bann transformasion ki pou fer. E mo kapav dir koumsa ki seki ou pe dir, seki ou pe demann, trwa kar de seki ou pe dir, li dan lareform ki nou pe propoze. E avan mo termine, mo pou dir ke mo pran not, mo krwar, si mo konn konte, mo krwar li, se enn nos darzan ki pe fete sindika, 25 an. 25 an de prezidans avek le sindika. E mo termine, mo dir, I thank you for your attention. I declare the conference open.